Já, komið sæl og verið velkomin í hlaðvarp Viljans. Ég heiti Björn Ingi Hrafnsson og við reynum í þessum hlaðvörpum að kafa svona aðeins dýpra í umræðuna hverju sinni. Kannski ekki alltaf léttmeti sem við bjóðum upp á, en það verður bara að hafa það. Það líka spurn eftir dýpri krufningu á því sem í gangi og hingað eru komnir sérfræðingar á sínu sviði, Jón Ólafsson prófessor og Albert Jónsson fyrirandi sendiherra og sérfræðingur í alþjóðamálum báðir hafa þeir kennt mér í háskóla. Það ekki við að þá að sakast hvernig til tókst, en það sem við ætlum að ræða hér í dag að það blíkur á lofti í Austurvegi, ef svo má segja. Það búið tilkynna að Vesturveldin að láta sig hverfa frá Afganistan. Það auðvitað staðið lengi til, en mönnum bregður samt við þegar það gerist, bæði heima mönnum og öðrum. Og svo ófriðarlegt á landamærum Rússlands og Úkraínu, kannski ekki fyrsta sinn sem það gerist á Krímskaga, en sumir haldaði fram að það gæti jafnvel endað með stríðsátökum. Ég hugga það séu margir sem hafa áhugað því að heyra hvað sérfræðingarnir hafa að segja þessi mál, og ef við byrjum á Afganistan, Jón, af hverju eru menn að velja þennan tímapunkt núna? Auðvitað hafa til dæmis leiðtogar í Bandaríkjunum oft sagt að þeir vilji fara þann, og Biden sagði í ræðu í gær að það var ekki forsvar við ógnina sem væri víða um heim þegar kemur að hryðjuverkum að eyða Bandaríkjadólar. Er þetta svo? Sko, nú ætla ég kannski ekki að þykjast vera mjög mikil sérfræðingur Afganistan, en ef maður á aðeins að spá í bandaríska pólitík og heimspólitíkina í kringum Afganistan, að þá hefur staðan verið þannig alllengi að það hefur verið ljóst að það þyrfti að fara frá Afganistan, og jafnljóst að sá tímapunktur sem yrði valinn yrði alltaf í einhverjum skilningi slæmur. Og ég held kannski að íróníen við það að bandaríkjamenn séu nú bráðum búin að vera í 20 ár með herlið þarna. Sovjetmenn voru þær í 10 ár og eru að fara út með enga góða kosti. Segir okkur kannski fyrst og fremst eitthvað ákvarðanatökuna til að byrja með. Það að segja 2001 og svona, sko, ef maður lítur tilbaka, maður ætti kannski að spara stórið, en mér langar samt að tala hysteríuna sem að greip sig eftir árásirnar 11. september, þegar að Bandaríkin í rauninni skilgreina þetta sem stríð þegar í stað. Ég held að það sem við erum að horfa á í dag er auðvitað afleiðingin af því fyrst og fremst, og kannski eitthvað sem að maður þarf ekki að vera vitur eftir á til að segja, það var nokkuð ljóst strax í upphafi að það yrðu engir góðir útgöngukostir, hvorki þar né auðvitað í Írak. Þannig að ég held að upp á tímapunktin að gera þá átta ég mig ekki á því að þessi tími núna sé góður öðruleitin því að Biden að saxa á stefnumálin hjá sér og kosningaloforðin. Hann ætlaði að gera þetta, hann lofaði að gera þetta. Já. Albert, tímapunktur núna, kemur hann þér á óvart? Mun þetta leiða af sér tómarúm sem að talibanar muni færa sér í nýtt? Já, tímapunkturinn kemur ekki óvart. Þetta náttúrulega búið að vera núna í deglu í marga mánuði, og Trump-stjórnin stemdi á þessu og átti viðræðum við talibanastjórnina ásamt stjórnin í Kabul. Þannig að þetta stóð til. Nú, Biden, þegar hann var varaforseti, var hann nú á þeirri skoðun að Bandaríkjamenn ættu að draga sig út úr Afganistan. Þannig að tímasetningin kemur ekki óvart, menn þetta ég á þeirri skoðun og margir aðrir, þetta full reynt því miður, 6 triljónum dollurum síðar, og að vera þarna lengur og sökka þarna meiri peningum og fleiri mannslífum, bandarísku mannslífum og mannslífum annarra NATO-ríkja, svo ég byrja nú ekki að tala tragedíuna sem að afganska þjóðin er í, að það mun ekki breyta málinu á on the ground, eins og sagt er. Talibanar hafa yfir höndina þarna, hafa haft það langar hríð núna, og það er ekkert sem að hægt að gera þarna meira. Ég get ekki séð það. Það eru aðilar í Bandaríkjunum sem taka í sjálfu sér undir það, en óttast að þá muni ógnin frá hryðjuverkaöflum sem að njóta skjóls og talibönum koma tilbaka. Ég
Ég hef bara ekki þekkingu til að átta mig á því hvort að það rétt. Við snúum okkur að því sem við ætlum þá kannski aðal að ræða sem Krímskaginn og landamæri Rússlands og Úkraínu og við nefnum þarna NATO-ríkin, Rússa og Bandaríkin og það meiri liðsöfnur á þessum slóðum á meðan að Vesturveldin á leiðinni frá Afganistan hvenær sem það svo nákvæmlega gerist og báðir aðalega saka hinn ögranir, liðsafnað og NATO framkvæmdastjórinn hinn danski hefur kvatt rúsa til þess að bakka og hætta þessu. Sumir segja að það sé jafnvel líklegt að það gæti brotist út stríð. Hvað segir Jón það? Fyrst? Ég hugsa að í svona ástandi eins og í Úkraínu þar sem að spennan mjög mikil og vex alltaf og minnkar aðeins á milli að þá getur það hæglega gerst. Það alveg mjög ólíklegt eins og að það sé það sem að nokkur aðili ætla sér á þessum slóðum. Úkraínu stjórn hefur verið að svona teygja sig áttina því að svona gera sig líklegri til að reyna að ganga milli bóls og höfuðs á allaveg einhverjum hlutum af aðskilnaðarhópunum í Úkraínu. Og það skapar strax viðbrögð í Rússlandi og náttúrulega ég held að maður líka hafa í huga sko að það fylst alveg ótrúlega vel með öllu sem að gerist í Úkraínu innan Rússlands. Þar sé það ekki bara í stjórnkerfinu heldur eru fjölmiðlar geysilega fókuseraðar á þetta og það eru til dæmis vinsælir umræðuþættir sem eru á daglega á dagskrá sjónvarpsins og mikið horft á sem að fjalla eiginlega bara næstum því alltaf Úkraínu. Það er stöðugt verið að horfa á Úkraínu, stöðugt verið að hamra á því að rússar verði að gera eitthvað, það sé ekki hægt að láta þetta viðgangast, það sé verið að murka lífið úr saklausum borgurum, það sé fólk að rússnesku bergi brotið og fólk með rússneskan passa sem að þar búi við hrikalegar aðstæður og svo framvegis. Þannig að sko, þessi spenna alltaf til staðar og ég held að það þarf ekkit voðalega mikið að fara úrskeiði, sérstaklega þegar að menn eru farnir að stilla upp liði bæði þarna í kringum Varonies og líka Krímmegin við ukrainsku landamærin. Þannig að ég held að hættan sé til staðar sko. En eins og ég segi sko, það væri alveg sko, menn eru að teygja sig sko og svona kanna líka hvaða möguleikar eru í stöðunni. Svo eru þetta kannski áhugavert að sjá sko hvernig önnur ríkir að blandast inn í þetta. Nú Tyrkland aðeins að koma inn í Krímmálin til dæmis sem að hefur ekki verið alveg í gangi áður. Það er verið að svona bæta þar tengsl við Úkraínu og það er alveg klárt mál að Rússar geta alls ekki sko treyst á einhvers konar tyrkneskan stuðning við sína stöðu þar þó að þeir hafi mikinn áhuga á því. Og þeir virðast nú ekki heldur hafa sko verið að til dæmis reyna að bæta hag Krímtatara sem að væri klárlega svona leiðin að hjarta Tyrkjasoldáns sko. Þannig að ég held að staða sér líka aðeins að verða flóknari sko. Albert, ég nú auðvitað treysta Úkraínumenn svolítið á Vesturveldin og NATO en NATO er auðvitað ekki sama hvað gerist þarna, en NATO er ekki spennt fyrir því að fara í stríð, sannlega ekki, og það verði stríð á þessum slóðum, ekki satt? NATO mun ekki fara í stríð vegna Úkraínu og sko, ég held að þetta snýst hvað gengur Rússlands stjórn til með þessum liðsafnaði. Það eru inn í frétti núna síðustu að fáar vikurnar, það eru þessi liðsafnaður og þessum liðsflutningar. Hvað gengur þeim til? Sko, ein ástæða, sem er kannski ekki góða frétti fyrir Úkraínu, ein ástæða til þess að það er hægt að slaka á og ein ástæða til þess að ætla að það sé nú ekki að stefna í stríð, þannig er fyrst og fremst svo að Rússar hafa tögl og haldið þá, algjörlega. Og í öðru lagi þá er málið þó það sé flókið innanlands
og öll staðan í Úkraínu afskaplega flókin og hún og viðkvæm að þá málið hvað varða möguleikan á stríði eða ekki stríði, það tiltölulega einfalt. Úkraína og nú ég horfa frá Kremlarmúrum, á áhrifasvæði Rússlands, reyndar ekki eina ríkið sem það. Önnur ríki Moldóva, Georgía og fleiri fyrrum sovjetlýðveldi. Og hvað þýðir það, hvað snýst málið? Jú, það snýst það að Rússlands stjórn ætlar sér að ráða því hvert Úkraína getur stefnt. Og aðalatriðið að koma í veg fyrir að Úkraína nálgist eða hvað þá verði aðili að NATO eða verði aðili að Evrópusambandi. Kom í veg fyrir að þetta stóra, mikla og mikilvæga land á áhrifasvæðinu skreppi út í gangi rússum úr greipum. Og síðan kemur náttúrulega þetta löng saga þarna og Úkraína hefur algjöra sérstöðu í augum rússneska stjórnvalda á þessu áhrifasvæði. Ég segi stundum Úkraína er djásnið í krúnum. En aðalatir það að rússar hafa tögluhaldi, ég held að þessum sem þeir hafa verið að gera núna undanfarið, meðal annars að þeirra ástæði sem Jón kom inn á að Kýfstjórnin hefur svona aðeins verið að bylta sér skiljanlega og Zelenský forsetir í þröngu stöðu heima fyrir. En rússar eru bara að minna á það að þeir hafa einmitt tögluhaldir. Þeir geti safna liðir, þeir geti gert það mjög hratt og þeir eru líka að minna á það að viðbrögð vesturveldana mína Úkraína sækir engan beinan stuðning þangað og það auðvitað vita allir, það vita rússar. Við erum að tala að eitt markmiði sé að prófa Biden forseta, ég held ekki vegna þess að frá sjónarhóli stjórnarherrana í Kreml þá eru viðbrögð Bandaríkjan og NATO við þessum liðsafnaði eitthvað sem fyrirsjáanlegt og þau hafa líka verið það og þetta snýst að halda áhrifasvæðinu saman. Það liggur fyrir samkomulag, svo kallað Minsk samkomulag leið út úr þessu. Sú leið ófær fyrir Úkraínu af mörgum ástæðum. Úkraínu forseti þáverandi, hann skrifaði upp á þetta Minsk samkomulag vegna þess að hann var í Úkraínu venni vonlausri hernaðalegri stöðu þarna í austurhlutanum og Merkel og Hollande þáverandi Frakklandsforseti tóku þátt í þessu sameiginlega ábyrgð Þýskalands, Frakklands, Rússlands og Úkraínar með en mjög tregir í taumi en þarna þetta samkomulag er fyrst og fremst miðað við hagsmuni Rússa og þetta eru megin einkenni málsins þetta er Rússar hafa tögluhaldir Úkraína á áhrifasvæðinu það ákveðna leikreglur sem að festhafni í sessi og þú nefndir NATO og Bandaríkin þeir munu ekki hafa bein afskipta þessum að. Þannig að þetta er svona geopolitík í bara sinni tærustu mynd, margir á Vesturlöndum skammast í rússum fyrir það sem þeir eru að gera en segja síðan kannski í einkasamtölum að þetta sé nú samt rússneskt áhrifasvæði og Bandaríkin myndu aldrei leifa neitt liðsafnað í nágranna ríki sínu og svo framvegis og þetta sé nú bara svona og... Já, það er náttúrulega enginn sem talar þannig að hálfu Vesturlanda en bara í praxís er þetta svona. Síðan auðvitað hafa Bandaríkjamenn hafa hjálpaði Úkraínu her, þeir hafa látið að hafa vopn, þeir látið að hafa þjálfun. Nú síðan auðvitað síðast í gær voru tilkynnta nýjar refsiaðgerðir gegn Rússlandi, reyndar ekki vegna Úkraínu nema mjög líklega leyti. Það var áframhaldandi mannréttindabrot á Krímskaga, en þetta eru auðvitað refsiaðgerðir, viðskiptaþvinganir sem hafa áhrif á Rússa og þeir vildu gjarnan losna við það, en það er döga ekki og langt í frá enn sem komið að miskosti til þess að nýta þeirra grundvallar stefnu varðandi Úkraínu. Þetta er eins og oft sagt, þetta er svona tilvistar hagsmunir í augum Rússlandsstjórnum, það er Úkraína. Það er reyndar dálítið áhugavert hvernig Biden-stjórnin hefur keyrt upp mælskulistina eða retoríkina Fyrst þegar Biden lætur þá út úr sér að hérna, Putin sé hérna, morðing eða killer og síðan, ringi svo í hann. Já, já.
En það er náttúrulega, sko, mann er dettur í hvort hann sé að taka sig sko Reagan til fyrirmyndar með hérna, Empire of the Evil og allt það, sko, að það svona verið að tala mjög sterkt og það, maður sér það líka með þessum nýju þvingunum, ég alveg samanlega því sem Albert segir, það skipta afskaplega litlu máli til viðbótar af það sem komið er, munu engu breyta, en það verið að fylgja þeim úr hlaði með mjög miklum yfirlýsingum, að nú eigi að sko kæfa rússana sko. Já, ég, en líka Jón, sko, en forseti Biden tók sérstaklega fram í gær. Já. Hann hefði beinlínis ákveðið að ganga ekki lengra. Það væri hægt að ganga lengra, en beinlínis ákveðið að gera það ekki til þess ekki að stigmagna til þess að stigmagna ekki átökin. Já, já, og já, og líka til þess að spilla ekki of samskiptunum við Rússland. Þetta allt mjög áhugavert sko og menn eru að reikna einhvern veginn að fínstilla þetta, auðvitað Bandaríkin þurfa líka rússum að halda í ýmsum málum og Biden stjórnin núna að reyna að semja við Íran aftur, kjarnorkumálin og... Já, já, svo að það er að fóta miðlamálum, heyrist mér. Já, það voru að miðlamálum. En kannski mér langar að bæta einu já, við, sko, að hérna, það er sko varðandi líka rússnesku hliðina, sko, að því að nú skiptir, það er svona eiginlega, sko, allt sem að Biden gerir verður Putin í einhverjum skilningi á vopni og hérna hann nýtir sér það vel innan lands en staðreyndin er náttúrulega svo að sko þó að spennan sé mikil eins og ég var að lýsa á þann að þá sýna allar svona kannanir sem að eitthvað markert takandi á innan Rússlands að það er engin áhugi á einhvers konar landvinningum eða breyttri stöðu í átt að því að styrkja stöðu Rússlands í Úkraínu. Almenningur hefur engan áhuga á því. Þetta er allt öðru sér heldur en með Grímskaga, þar sem að stuðningurinn við þar aðgerð var yfirgnæfandi og hefur alveg verið það og þess vegna er náttúrulega þessi pattstaða svo merkilega, það er jafn óhugsandi að Vesturlönd sætti sig við formlega við þessa niðurstöðu eins óhugsandi og það er að rússamegin verði fallist á eitthvað annað. Já, þetta er pattstaða eins afdráttur eins og pattstaða getur voru. En við skulum, sko, vissulega er Rússlandsstjórn að taka áhættu. Við skulum ekki gleyma það leið og ég segi og Bandaríkin forseti sjálfur, við höldum aftur á okkur, hann raunin sagði það í gær. Þá skulum ekki gleyma því að það er Bandaríkin að menn eiga ennþá mörg spil í hendin eða við vildum fara í miklu harðari semju við Rússa. Þeir fóru út á eina brauð sem við áhugavert í þessum aðgerðum að þeir eru búin að banna og banna bandarískum bönkum að kaupa rússnesk ríkisskuldabréf. Nota bene eingöngu það á eingöngu við bein kaup á skuldabréfum frá fjármálaráðuneyti Rússland sem eiga eru víst mjög sjaldgæft þannig að menn kaupa sko bankarnir kaupa yfirleitt skuldabréfum á öðrum bönkum eða einhverjum miðlurum. En þetta er samt sko að vera að feta sig inn á braut ef að Bandaríkjumenn færu niður þessa götu við gagnvart Rússum að þá færi þetta býta. Annað sem er bent á líka er að Bandaríkjumenn eru enn í rauninni ekki búnir að svífa með viðskipta eða refsi aðgerðir á orkufyrirtækin í Rússlandi. Þannig að Rússar eru að taka vissu áhættu í þeim skilningi að Bandaríkin eiga mörg spil í hendi ef úti það væri farið. Bandaríkin hafa dollarinn og mikil undirtök í fjármálakerfi heimsins og framvegis. Og þannig að skulum ekki vanmeta það, en eins og þetta stendur núna þá, og Jón sagði, pattstaða, ég held að það sé mjög góð lýsing á þessu. En það er kannski með ýmsar aðgerðir, að það, eins og orkumálin, að þá er þetta koma þær niður á öðrum þjóðum líka, sko, þannig að það er nú kannski getur verið eins og Nord Stream eða eitthvað þar. Já, akkurát, það er góður punktur, Jón, vegna það beinir athygli nemið að bandamönnum Bandaríkjanna í NATO. Ég meina þar er nú hver höndin upp á móti annari, sko. Ég meina Þjóðverjar eru í nánu samstarfi við Rússa í orkumálum inn með Nord Stream og þannig að þetta er ekki, það er ekki auðvelt að komast áfram með þetta mál fyrir NATO-ríkin. Er líklegt sem er sagt að það sé stemt að einhverjum leiðtogafundi Bandaríkjanna og Rússlandi og meiri segja ef nú Reykjavík verið nefnd í því sambandi á næstu viku með mánuðum, ég veit ekki hvort það er gert bara einhverjum galgopaskap og að Guðlaugur Þórarins og Jón var að nefnir að hann vilji reyna að vinna bug á þessum viðskiptabönnum sem eru í gangi en við erum einhverjum síður bara aðilar að þeim
og breytir það einhverju? Verður einhver leiðtogafundur sem breytir þessari stöðu, þessari pattstöðu? Já, ég sá bara áðan á netinu að Peskov, talsmaður Rússlandsforseta, setti ýmsa fyrirvara við þá hugmynd Bandaríkjaforseta, meðan hann sagði bara það bara eftir því hvernig framkoma Bandaríkjanna verður í okkar garði næstu vikuna. Það er mikið pyrringur í gangi í Kreml greinilega og það voru kommentatorar að benda á það og þessu ummæli talsmannsins benda til þess. Það er rússæri ekki að hlaupa í leiðtogafund greinilega. Nei, einmitt, ég held að, svona PR-gildi slíks fundar er ekki augljóst eins og sækir standa og það væri ef að Putin gæti nýtta innanlands, þá væri það náttúrulega nægilega ástæða, en ég held bara eins og er að þá er hérna, þó að vissulega aftur sem að vísi nú til kannana, að þá hérna, þetta er aldrei merkilegt að það eru miklu fleiri sem að þegar fólk er spurt þetta í Rússlandi sem að segjast vilja hafa líta á Vesturlönd sem partner heldur en óvinn. Og það er greinilegur munur á svona elítu hugsunarhætti gagnvart Vesturlöndum og hugsunarhætti almennings. En samt sem áður virðast alltaf veikleika merki hafa rosalega slæm áhrif, þannig að stjórnvöld í Rússlandi eru mjög hrædd við það að fallast á eitthvað sem að gæti túlkast sem veikleika merki. Og það er kannski gömul saga og ný, og þess vegna er Pútín nauður eitt kostur að sína tennurnar við þessar aðstæður. Já, já, ég held það hann þarf alltaf að sína tennurnar það er talað að ein ástæða fyrir þessum liðsafnaði og þessum merkjasendingum út á Úkraínu undanfarnar vikur hafi lúti að hann stöðu heima fyrir, en hann er nú ennþá bara í skoðanakönnunum, Jón, er það ekki rétt, skil ég það mér, hann er ennþá með, ég má segja, meiri hluta og síðan náttúrulega nýtur hann stuðnings valdahópana og í þriðja lagi þá er bara engin stjórnarandstaða í Rússlandi sem heiti getur. Já, ég held samt að maður má ekki vanmeta paranoiuna og ég held að hún þrátt fyrir þessa stöðu þá fer hún vaxandi og það er einhver, til dæmis bara eins og hvað menn virðast vera hræddir við Navalny til dæmis, þó að það sé ekki hægt að sjá að hann eða hans hreyfing sé á nokkurn hátt ógnun við stjórnvöld nokkur staðar. Og ég held líka þeir sem hafa verið lengi í 85% af vinsældum, þeim finnst 65% að sér. Nei, en síðan eru svona hlýðar á þessu frá sjónarhorni sem verður mjög fróðlegt að sjá þetta með Biden-stjórninguna, bara nýtekin við, en við byrjum að tala um Afganistan tengist náttúrulega stefnum við Biden-stjórnarna sem lúta innanlandsmálum í Bandaríkjunum, talandi um innanlandsmál og fjárhag í Bandaríkjunum og efnahagslegum umbótum sem þarf að gera þar og innviðir sem þarf að styrkja og byggja upp á nýtt og síðan bara enn og aftur, ég er nú búin að vera í einhverjum viðtölum og þáttum undanfarna vikur og mánuði að benda á Kína. Bandaríkjamenn þurfa líka á einhverjum punkti í samskipti sínu við Rússland að hugsa Kína og samskiptinum við Kína. Hvað ætlað er að reka Rússa í langt í áttina að Kína? Það er líka, sérfræðingar sem skrifa að lærða greinar það. Og það hlýtur að vera eitt þátturinn sem hefur áhrif á mótun stefnu Bandaríkjastjórnar. Það eru samskipti við Kína, tengslin þar á milli við samskipti, tengslin þar yfir á samskiptum við Rússland. Kannski að lokum við sjá... Það er í flókin stöðu, Já, þetta er flókin staða. Kannski í lokin, það eru auðvitað svona breyttur tónn Bandaríkjamegin. Donald Trump var auðvitað yfirlýsingaglaður, en hann var svona kannski í reyndinni meiri friðardúa heldur en margir áttu vona á. Hann var nú sannarlega ekki mikið að stofna til ófriðar í samanburði við bæði kannski það sem menn heldu og aðra. En ef þið ættu bara setja pening á
hvora niðurstöðuna sem er ekki stöðumati þannig að það líklegast að það sé pattstaða áfram, jafnvel þó að verði einhver stiðmögnun, en það gæti einhver síður hreinlega orðið þarna ófriður og enginn veit nákvæmlega hvað gerist þá, hvort hann breiðist út eða hvað. Já, ég held að sko, það einn möguleiki á því að Rússlands stjórn vilji efna til ófriðar, en þá ég að tala mjög takmarkuð átök, alls ekki ófriðar við Vesturlönd. Og það að koma hana inn mannska, frá tilli ástæðu til að koma sér fyrir inni í Donbass og Luhansk, í austur hlutanum, með sama hættu þeir hafa gert í Georgi og Moldóvu. Það sé að koma innan gæsalappa friðar gæslu liði. Þeir hafa það í Georgi og Moldóvu og það auðvitað hinn skjótvirkasta og augljósasta trygging fyrir því sem við að tala áðan, að stjórna því hvert Úkraína getur komist. Þar með þeir andanlega búið að koma vekk fyrir að Úkraína komist nokkuð tíman í Evrópusambandið eða NATO, alveg eins og á við Georgi. Svar til sami verður Rússa. Mm-hmm. Já, ég er alveg sammála þessu. Ég held kannski til viðbótar, þá er kannski sá þáttur sem að maður veit minnst er í rauninni að hver miklu leiti það er menn hafa fullan kontroll á aðstæðum. Það er náttúrulega gríðarlega mikið að gerast þarna bara á svæðinu og það eru sko, meina það eru kynntar upp alls konar falsfréttir alltaf af og til sko. Eitthvað slíkt getur gerst, það var nú frægt dæmi hérna fyrir nokkrum árum þegar að fór eins og eldur í sinu saga sko barn sem átti að hafa verið myrt á hroðalegan hátt í þorpi Úkraínu. Þetta var lygasaga algjörlega, en hún náði svo miklum tökum á fólki að þetta hafði talsverð áhrif á almennings viðhorf og svona hlutir geta þetta þó að sko rússar séu með sko miklu agaðra herlið í dag heldur en var hérna fyrir nokkrum árum, að þá eru svona hluti, svona neistar alltaf hættulegir í svona stöðu. Já, þetta er mjög góða punktur og tengist líka heldur sko því sem ég var að segja að það gæti verið eitt mótíf hjá Rússlandsstjórnum, væri að fá tilli ástæðu til að koma hana inn mannska, einmitt til þess að ná meiri stjórn á þróun mála inni í austurhlutann. Og það er kannski aldrei góð hugmynd að vera mikið að fikta með eld í kringum púðurtunnur. Nei, líklega ekki. Albert Jónsson og Jón Ólfsson, kæra þakkir. Já, Albert, þú ert að skrifa um alþjóðamál á vefsíðuna þína, Albert Jónsson, albert-jónsson.com, ekki það? Já, einmitt. Og Jón er svo sem áberandi umræðinni og kennir þetta meðal annars rússnesku sögu. Kæra þakkir fyrir komuna og góð helgi. Takk sem leiðis. Takk. Góð helgi.